Ñandejára upéva omombe'u avei. Kóva ha'ekuéra ñandeárami ai yvy rupi hikuái raka'e. Péro ko yvy okáirõ guare, oñeundipárõ guare, ha'ekuéra ko yvy ojapo jey yva ja'úva ja'ue'ỹva arroyo yakã ja'e ñande, pira heva'e ojapo. Upérõ guare historia ko juruakuéry oiporu kuatia'áro oheja raka'e ijypy. Péro historia-ntema ha'ekuéra, ha'ekuéra ndohechái ni nomombe'úi chupekuéra mba'eve. Yma guare historia-nte ha'ekuéra kuatia rupi oheja. Ha ñande ani. Cacique he'i'akuépe la una hectárea cada familia oipe'a hóga rendag̃ua ikokue rendag̃ua ha upéva pe motivo roju ko'ápe che che róga ko amoite amo ruta kótape ko la kóta ha upéva michĩ'ínte voi la oĩ va'ekue peteĩ sitio'ípente voi avei ha roju ápe ojagarra tuicha una hectárea oipe'ávo la kokue rendag̃ua entre óga rendag̃ua rohecha roipotaiterei porque oreko ndoekuéi la upeichagua ógagui. Hetaiterei árama oiko che óga kapi'iguýpe ha ótro hendápe ningo ojejapopáma rapicha avakuérape ha entonces ore rohayhu oipotáva. Rohechamoiterei la ore oiporã. Ore ndoipotái ni un problema oiko ore apytépe ore la oipota oñetermina ko óga ko obra ojejapo ore. Ñande ñane mba'e rehe ñanendive oĩséva hína ñepytyvõ rupi ñanepytyvõséva. Ha ko'ág̃a amáre jahañaína opilla péva hína pe ñande reko ola opilla hína mba'épa ovale upéva. Péva ovale peteĩ oro ha'e plata, plata ha'e oro. Ha ko'ág̃a che avy'a, tuicha avy'a ko'ág̃a la ã mba'e che g̃uaig̃uivéma, ha bendición ahupyty, óga porã umía, che mitãkuerami ko'ã michĩ, ko'ã isyve'ỹmía ndive apyta. Ha che tuicha avy'a ha aunque ka'aguy ndaiporivéi ha ko'ág̃a roñepyrũ jey che apensa añotỹ ko'ã yvyra ág̃a amo tapykuerévo ajei che ko yvy árigui ideprovécho hag̃ua che membykuéra. Ko'ág̃a arekomimi che remitỹmi ko'ápe mitãngue ponóke ivare'a. Aguerreapaite che tujamíramo jepe añanima heta mba'épe aipytyvõ gueteri hag̃uáicha che rekoha. Ahecha mba'éichapa hína jareko oñondiekuéra joaju guasu, upéicha meme nga'u jaiko ñande rekohápe ko Paraguáipe. Che arovy'aiterei umi che ñaiméramo oñondiepa, ikatu hag̃uáicha ñame'ẽ py'aguapy ojupekuéra. Ore ja ore rape ha'etéma voi mbykypáva ohóvo, ha péa la ha'éva ndéve ko'ág̃a, oguerovy'a ko'ã trabajo oikóva oréve, la ipyahúva upe. La oho porãrõ hese ohóta hese. Hasta ohupyty peve avei señal oĩva, upéva ohupyty peve ohóta hese. Péro ore che gua'u la arovy'apaite enteroite mba'éngo che arovy'apaha, péro che ha'eháicha ndéve hína kuñakarai la mbyky ohóvo ñuasã araka'e pevépa. Eñangarekóke ko ñande yvy ma'ẽmegua. Opa mba'ete ramo. Yo.